நம்முடைய தமிழ் மொழி உலகிலேயே மிகவும் தொன்மையான மொழி. எந்த தேசத்திடம் இருக்கின்றதோ அந்த தேசத்திடம் பெருமிதம் பொங்க வேண்டுமா கூடாதா சொல்லுங்க. செம்மொழி வலையொலி யூடியூப் சேனல். இந்த சேனலின் மூலமாக, அந்த வலையொலியின் மூலமாக பல்வேறு தகவல்களை தினந்தோறும் நாங்கள் வழங்கி கொண்டிருக்கக்கூடிய அந்த நிலையில் சிலப்பதிகாரம் என்ற தலைப்பில் ஒவ்வொரு பகுதியாக வழங்கக்கூடிய அந்த தொகுப்பை முழுமையாக கண்டு பார்க்கலாம். In the Palai poems, we see the hero thinking all the time of his lady love whom he has left behind in order to undertake a hazardous journey in the desert. எரி கவர்ந்து உண்ட என்றூழ் நீளிடை சிறிது கண்படுப்பினும் காண்குவன் மன்ற நல்லன் கங்குல் நளிமனை நெடுநகர் வேங்கை வென்ற சுணங்கின் தேம்பாய் கூந்தல் மாயோலே. In this long summer wilderness, caught by wildfire, whenever I shut my eyes, the hero says, whenever I shut my eyes, I see a tall house in a cool yard and the girl with kino-like freckles, her hair flowing and her skin resembling a tender mango leaf. உலரு தலைப்பருந்தின் உளிவாய்ப் பேடை அலறுதலை ஓமை அங்கவட்டேரி புலம்புகொள் விழிக்கும் நிலங்காய் காணத்து மொழிபெயர் பன்மலை இறப்பினும் ஒழிதல் செல்லாது ஒன்றொடி குணனே. Even when I cross the desert area where the hen eagle with its parched head and chisel beak squawks on the dry forks of omai trees beyond the bare forest floors and hills of foreign languages, her gentleness travels with me. வள்ளையிற்று சென்னாய் வயவுறு பிணவிற்கு கள்ளியங் கடத்திடை கேழல் பார்க்கும் வெஞ்சுரக் கவலை நீந்தி வந்த நெஞ்சம் நீ நயந்தோள் பண்பே. O heart, the gentle ways of the woman you love have come all the way with you, crossing even the desert paths where the sharp-toothed red dog of the jungle waits by the cactus clump to kill a wild pig for his mate suffering pangs of labor. வேனில் அறையத்து இலையொலி வெறி போகில் புகா உண்ணாது பிரிது புலம்படரும் வெம்பலை அருஞ்சுரம் நலியாது எவ்வெம் காதலி பண்பு துணை பெற்றே. The hero says, since I have for company my lady love's gentleness, the narrow desert ways where birds fear the rustle of people leaves and migrate elsewhere don't trouble me. பொறிவரி தடக்கை வேதல் அஞ்சி சிறுகண் யானை நிலந்தொடல் செல்லா வெயின் மொழி சோலைய வேயுயர் அரணே அன்ன வாரிடை ஆயினும் தன்மை செய்த இத்தகையோள் பண்பே. The small-eyed tusker elephant, scared of burning his big trunk, won't let it touch the ground. The groves are charred by the heat, but even in such a difficult path, the thought of my girl's gentle ways keeps me cool. நுண்மலை தளித்தன நறுமலர்தாய் தண்ணிய வாயினும் வெய்யமன்ற மடவரல் இன்துணை ஒழிய கடமுதிர் சோலைய காடு இறந்தோர்க்கே. For men like me who have left behind a sweet young lady and roam in wastelands, even a shower of small rain and flowers appearing all over
or too hot. கார் எதிர் காலையாம் ஓவின்று நலிய நொந்து நொந்து உயவும் உள்ளமுடு வந்தனம் மடந்தை நின் ஏர்தர விரைந்தே. Dear girl, in this season of rain and thunder, endlessly tormented and heartsick, I have come hurrying to bring you back your beauty. நின்னே போலும் மங்கை ஞால நின் நண்ணுதல் நாரும் முல்லை மலர நின்னே போல மாமருண்டு நோக்க நின்னே உள்ளி வந்தனன் நன்னுதல் அறிவை காரினும் விரைந்தே. My girl, thinking of you and your lovely bro, I have come faster than the rains, because peacocks moved like you, jasmine looked like your bro, and those with scared looks resembled you. ஏறு முரண் சிறப்ப ஏரெதிர் இறங்க மாதர் மான் பிணை மறியொடு மருக கார் தொடங்கின்றே காலை நேரிரை முன்கை நின்னுள்ளி யாம் வரவே. I hurried, thinking of you, as wild oxen bellowed, deer and mother doe together with their young moved in fear, and the rains began. வண்டு தாது ஊத தேரை தெவிட்ட தன் கமழ் புறவின் முல்லை மலர இன்புறுத்தன்று பொழுதே நின் குறி வாய்த்தனம் தீர்கினிப் படரே. In this delightful time, the bees droning, the toads croaking, and the jasmine blooming, I have returned as promised. Let there be no grief. செந்நில மருங்கில் பன்மலர் தாய் புலம்பு தீர்ந்து இனிய ஆயின புறவே பின்னிரும் கூந்தல் நன்னலம் புனைய உள்ளுறுதோறும் கலிழும் நெஞ்சமுடு முள்ளையிற்று அறிவையாம் வந்தவாறே. My girl, with thorn-like sharp teeth, as I came home, the red earth was strewn with many kinds of flowers. The woods were no longer lonely, and the forest paths grew sweet, because all the time I was thinking of your dense black braided hair decorated with flowers. There are exquisite pieces in which the heroine expresses her post-marital agony over her husband's infidelity. அரிசில் கால அஞ்சிரை தும்பி நூற்று இதழ் தாமரை பூச்சினை சீக்கும் காம்பு கண்டன்ன தூம்பிடை வேழத்து துறை நனி ஊரனை உள்ளி என் இறையேர் எல்வளை நெகிழ் போடுமே. The heroine says, in the watering places near his town, bees with 6 tiny legs and lovely wings lay eggs in the 100-petal lotus, but the hollow stemmed cane destroys all of them. Even when this is the case, my bright bangles slip from my wrists as I think of him. பரியுடை நன்மான் பொங்குளை அன்ன அடைகரை வேழம் வெண்பூ பகரும் தன்துறை ஊரன் பெண்டிர் துஞ்சு ஊர் யாமத்தும் துயல் அரியலரே. The women of the town of the man from the river banks, where the white flowers of the bamboo look like the cresting plumes of fine galloping horses, don't sleep even at midnight when the whole town is asleep. மணலாடு மலிர் நிறை விரும்பிய ஒன்தழை புனலாடு மகளிர்க்கு புணர்துணை உதவும் வேழமூதூர் ஊரன் ஊரனாயினும் ஊரன் அல்லனே. The man of the town, where the bamboo supports the leaf-skirted women sporting in the waters of the fresh floods that wash away the sand, lives in this town, but he is a stranger. The man of the town lives in this town, but he is a stranger. புகழ்மிடை நுடங்கும் வேழ வெண்பு
விசும்பாடு குறுகின் தோன்றும் ஊரன் புதுவோர் மேவலன் ஆகலின் வரிதாகின்று என் மடங்கெழு நெஞ்சு. The man of the town, where the swaying white flower of the bamboo looks like a crane flying in the dark sky, he seeks new friends. My foolish heart is grief stricken. இருஞ்சாயன்ன செருந்தியோடு வேழம் கரும்பின் அலமரும் கழனியூரன் பொருந்தும் மாறன்ன என் கண் அழ பிரிந்தனன் அல்லனோ பிரியலன் என்றே. The man of the paddy-filled land, where the bulrush and sedge sway with the bamboo that looks like sugar cane, makes my flower-like eyes rain tears. Didn't he leave me after assuring me that he would not? The behavior patterns of the characters depicted in Aingrunuru may thus be comprehended from the perspective of behavioral psychology, and this kind of analysis certainly adds a fresh dimension to the poems concerned, but one would be overstepping the limits if one tries to look for Freudian symbols in the Iraichi and Ullurai employed by the poet. For instance, A.K. Ramanujan, who through his translations of select Sangam poems secured international recognition for them, bungles when he attempts a psychological interpretation of the following Aingrunuru poem. This is the poem. அன்னாய் வாழி வேண்டு அன்னை நம் படப்பை தேன்மயங்கு பாலினும் இனிய அவர் நாட்டு உவலை கூவல் கிழ மானுண்டு எஞ்சிய கலிழி நீரே. Bless you, friend, listen, sweeter than milk mixed with honey from our gardens is the leftover water in his land, low in the water holes, covered with leaves and muddied by animals. Now this is the translation given by A.K. Ramanujan himself, translating the Tamil poem. Thus he adds, the speaker in the poem begins with a greeting to her girlfriend, talks about the familiar and safe childhood drink of milk and garden honey, and moves delightedly to her lover's wilder, dirtier, animal-ridden water holes. It is a poem, he says, it is a poem about her first sexual experience, her growing up, her discovery that leaf-covered water holes are more fascinating than milk and honey. She is leaving behind order, cultivation, culture, milk and honey to drink of the waters of nature, sharing it with the animals who muddy it. The Tamil original opens with the greeting word Annai, which means mother, any kinswoman, here her girlfriend. It ends with Kalili Nire, the muddied water. It moves from the maternal bosom into the sexual world of her man. This is his interpretation. The two places, her garden and his land, describe two states and also two kinds of people. The man's land is like the man himself. From another angle, the speaker herself is the water hole and he is the happy animal, and she is delighted. Now this is his interpretation of the poem. Besides spoiling the entire charm of the poem, this kind of interpretation is anathema to those steeped in the Agam tradition of classical Tamil poetry, which has deservingly received unstinting praise from every aesthetic corner of the world for what it really is and not for what it is fancifully assumed to be. Thank you.